Tugu pomparan ni ompunta, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Asa rap marnatampak ma hita di inganan on, asa tamulai acaranta. Suang songon i ma nang di dongan sahuta nami dohot aleale nami. Hata ni natuatua na mandokkon, tinallik mantoruk, bontar ia kotana. Sisada anak, sisada boru do hita, siala sisada hasuhuton. Di ulaon las ni roha, tarlumobi di ulaon hamuk ni roha, di borngin on. Asa rap ma hita nian dison mangadophon raja ni tuturta. Songon i ma hualap hami sian hamuna dongan sahuta nami dohot aleale nami. Suang songon i ma nang di hamuna raja ni tutur nami, raja ni tulang nami, raja i Raja Gultom. Hulahula nami, raja i Raja Manurung. Bona tulang nami, raja i Raja Panjaitan. Tulang rorobot nami, raja i Raja Sitorus. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Gultom, Raja Gultom, Raja Tambunan. Hulahula na manjai, Raja Manurung, Raja Gultom. Boha raja nami, nunga singkop parhundul ni raja i, asa tamulai di acaranta. Gabe ma jala horas, andorang so tamulai di acaranta, tauluhon di acaranta, raja ni tulang, raja ni hulahula. Mangido partingkian ma jolo hami satongkin, hami partingkian. Mangido partingkian ma jolo hami tulang. Alai andorang so mangido partingkian hami tulang, mangido panuturion ma hami tu hamuna saluhutna raja ni tulang nami dohot hulahula nami. Nangkaningan adong do hupasahat hami dalan nami, ro pasangaphon hamu raja ni tulang nami saluhutna. Songon tudutudu sipanganon, asa tuturi hamuna ma hami tulang. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna mardongan mauliate. Jadi, mauliate ma, songon dia muna nai. Ala nai pe satu, keno soto, hal nai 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 muna saluhutna. Jadi, songon i ma nang di hita be, songon Raja Manurung. Boha di hamuna nai, songon hulahula ni bere nami. Songon di ulaonta sadari on. Tarboha pandapotmuna di hamuna hulahula Manurung? Jadi mauliate ma di hamu aha parhundul nami raja-raja Gultom. Alana jambar ni hariangan dohot aha parhundul, sude ma hita manjalo, songon i ma sian hami hulahula Raja Manurung, songon dia na masa di huta ni nasida amangborunta Situmorang. Pinasahat ma tu nasida. Songon i ma sian hami Manurung, boti ma. Dohot hulahula na manjae. Jadi mauliate ma, songon i ma tu bona tulang Panjaitan. Bona tulang Panjaitan. Horas jala gabe. Horas jala gabe. Songon i ma nang tulang rorobot raja i Sitorus. Ni on ma ninna jambar on. I do, mauliate ma, i do, songon naha. Jadi songon i ma muse tu Raja Tambunan. Raja Tambunan. Gabe jala horas, mauliate ma. Jadi songon i ma muse. Oh, nangkaning na sada hamu hulahula ni na manjae Manurung ate, mauliate ma. Jadi tarsongon on natuatua. Bere nami tarsongon on. Ala bere nami manang na jumolo helamuna. Dos rohanta songon hasahatan ni hata ni raja ni parhundul songon Manurung. Ise ma na manjalo? Dos rohanta. Di hamu aha parhundul nami raja i Raja Gultom. Nangkin taringot ni tudutudu sipanganon do parpeakna. Jadi molo sian hami alana jambar ni haliangan do, las sude ma hita manjalo. Alai molo na mangalusi sungkunsungkun ni amangborunta Raja Situmorang Sipitu Ama, pos roha nami, hamu ma mangalusi sungkun-sungkun annon di aha, di amangborunta Situmorang. Molo hami Aduan, alana adong dope namboru. Aduan pe hami di jolo, songon pangkataion di tingki parsaut ni amangborungkon tu namborungkon. Songon i ma sian hami hulahula Manurung dohot hulahula na mansai Manurung, boti ma. Nah, jadi mauliate ma songon di hamu na naeng Raja Manurung, molo tung na hami na naeng Raja Gultom songon hata-hata ni pangkataion Raja Situmorang, tong do harap roha nami. Na rap manutup hita di pargellengonta Raja Situmorang na pargellengonta. Sude ma hita raja ni tutur ni Raja Situmorang ate. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma nang di hamu na naeng Raja Situmorang, songon di tutur ni sipanganon. On na ibaratna naeng jambar na niadopan do on. Jadi on hupasahat hami ma tu hamu na naeng Raja Situmorang, hamu ma na mangaturhon tarboha peakna sesuai tu angka horong ni na niundangmuna. Hata ni bapa. Mauliate ma tulang, jambar niadopan ma tutu tulang, pos ma rohamuna tulang. Hupasahat hami ma annon tu angka hasahatanna. Boru nami, panimpos hamu ma jo tu meja dapur. Pasahat hamu ma annon tu angka hasahatanna hombar na binotomuna. Molo hurang i antusi hamu annon tulang amangboru, rohamuna marsungkun tu hami. Jadi suang songon i ma nang di hamuna raja ni tulang nami nang dohot raja ni hulahula nami saluhutna. Andorang so tauduti tulang di angka pangkataionta on, mangido mangian hami partingkian tulang, asa hupangke hami jolo partingkian on, asa jolo marsipasangapan hami na mardongan tubu pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ari. Mauliate tulang. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ari. Hata ni natuatua na mandokkon, tubu urat ni bulu maihuthut urat ni salaon. Tongtong do hita sada na mardongan tubu na marhahamaranggi, jala sada do hita di angka ulaon. Pitu ma hita pomparan ni ompunta. Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ari, i do asa idokkon Situmorang Sipitu Ari. Na parjolo ma i Raja Pande, si nomor dua ma Raja Lumban Nahor, si nomor tolu Tuan Suhut ni Huta, si nomor opat Tuan Ringo, si nomor lima Sitohang Uruk, si nomor onom Sitohang Tongatonga, si nomor pitu Sitohang Toruan. Apala di tingki on i ma di ulaonta di pangguling ari ni natuatua on, amana tahaholongi. Sian hita pomparan ni ompunta si nomor dua ma na gabe bona suhut, i ma pomparan ni ompunta Lumban Nahor na mora manaluan. Hata ni natuatua na mandokkon, tinallik sibutsibut tandos tu holiholi, molo adong ulaon di haha anggi doli, anggi doli ma na gabe mangulahon. Suang songon i do nang sebalikna, molo adong ulaon las ni roha manang na habot ni roha di haha doli, anggi doli ma na mangulahon. Ala dison do hita na mardongan tubu. Jala dison do raja jolo i, Raja Pande, hupasahat hami ma partingkian on tu damang, damang ma na mangaturhon ise ma hita annon na laho pasahathon angka na solot di ateatenta na gompang di pusupusu tu raja ni hulahula dohot tulangta. Sidok boti mardongan mauliate, hupasahat ma partingkian on tu damang, jalo damang ma di bagasan las ni roha. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma di Amanta na martua Debata, ala boi do hita marrap di ulaon ni pangguling ari ni amang natuatuanta on. Jadi on pe dipasahat tu hita na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ari. Ala adong do hita dison piga-piga halak, lumobi ma sian hita raja jolo. Boha, amang uda? Uda mangkatahon. Ya, Pak. Amanta. Gitu. Gabe ma jala horas, tangkas ma tutu anggi doli, pitu hita pinompar ni ompunta na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ama. Didok situatua, habang sitapitapi, songgop tu bungkulan ni ruma gorga, tangkas jala sada do hita na mardongan tubu Situmorang sipitu ama, ala tong do hita sisada roha. Tinallik sibuk-sibuk tandos tu holi-holi. Molo marulaon haha anggi dolina, haha anggi dolina ma tong na gabe panamboli. Ia pitu ma hita tutu, pe parjampunta Situmorang Sipitu Ama. Ia pala di tingki on, apala bona suhutta, i ma di hita na marhaha maranggi Situmorang Sipitu Ama sinomor dua. Dos ma rohanta, dos ma tahinta, alai tangkas ma jo hita marsialapan hata di bagasan dame dohot holong roha. Parjolo ma jo partingkian on hupasahat hami tu anggi doli nami, Raja Bona ni Onan. Gabe jala horas. Raja i tubungna. Ai dia. Gabe jala horas. Dori mangamba. Pinasahat ma tu muse tu anggi doli nami Tuan Ringo. Mauliate ma tutu di hita na marhaha maranggi Situmorang Sipitu Ama. Toho be tutu molo hahana marulaon, marpanungkun. Jadi molo songon hami sian nomor opat, dos ni rohanta. Molo tung na ise pe hita na gabe raja panungkun di hulahulanta dohot tulangta, sipalu na uli ma pinasahat ma tu Tuhan. Mauliate. Mauliate ma anggi doli. Tu anggi doli nami, tu suhut ni huta. Ndang sahat dope. Lagi di kapal dope. Mulak sian pesta nasida. Jadi, na rohangku, songon pola ganjang do angka pangkataion, boha di hita Situmorang Pande. Dos ma rohanta, ise ma hita na gabe raja na mangalusi tu tulangta dohot hulahulanta. Jadi, mauliate ma di hita na marhaha maranggi Situmorang Sipitu Ama, ala naung dos rohanta, dos tahinta, dipasahat hamu ma tu hami hahadolimuna Situmorang Pande, i ma na gabe raja pangalusi di sisungkun sise ni tulangta dohot hulahulanta. Hujalo hami ma i di bagasan unduk ni roha. Jadi songon i ma di hita, amanta raja, inanta soripada, ala na pokokta ma pangkataion on, asa tapahohom ma, asa tua jala raja ulaonta di bagasan tingki on. Songon i ma di hamu dongan sahuta nami, ala na pokokta ma na pangkataionta dohot raja ni tulangta dohot hulahulanta. Asa marsoara ma hamu amang dongan sahuta, ala tangkas do di tingki on, sisada suhut do hita, sisada anak, sisada boru, apala di tingki on. On pe partingkian on, pasahat hami ma dongan sahuta nami na sian alun-alun. Dongan sahuta. Gabe jala horas. Songon i ma di hamu boru bere nami. Asa pahombar hamu ma amangboru dohot namboru, hundul ma hamu jonok di lambung nami, asa adong pangalapan gogo, jala manurati annon angka na sihatahon ni amanta raja, amanta raja tu hamu. Ate amangboru. Mauliate. Jadi songon i ma tulang, saluhutna do. Jadi songon i ma tulang, saluhutna hamu tulang nami Raja Gultom, hulahula nami Raja Manurung, bona tulang nami Raja Panjaitan, tulang na robot Raja Sitorus, hulahula na marhaha maranggi Raja Gultom, Raja Gultom, Raja Tambunan, hulahula anak manjae Raja Manurung, Raja Gultom. Raja nami Raja Bolon, ala dung tangkas hami marsialapan hata hami na mardongan tubu saluhutna. On pe tulang, raja nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu mardongan mauliate. Jadi, mauliate ma tu songon dia ulang nai Raja Situmorang, ala nunga simpul tutu songon pangkataion di hamu nai Raja Situmorang, ise hamu na laho mardos ni roha, na laho mangateon, aha na laho sisungkunonmuna tu hami raja ni tuturmuna. Jadi di rohangku tarsongon ma ra, alana mardia tingkian hita. Oh, olo, olo. Ya. Asa marhitehon ma songon dia na jujur ngolu ni lae nami. Marhitehon i ma annon, hami annon songon na mangalean angka panilaion, aha na laho sipatupaonta. Ia tarsongon ma ra, amangboru. Raja Situmorang. Na uli, na uli, gabe jala horas tulang. Mauliate, mardongan sangap ma hupasahat hami tu hamu tulang nami saluhutna dohot hulahula nami. Hita uduti ma tutu di angka pangkataionta apala di tingki on raja nami tulang na burju. Alai andorang so tauduti nian tulang di angka pangkataionta di tingki on, jumolo ma jo nian hupatorang hami, i ma tarsongon jujur ngolu ni damang na mangguling ari on. Dos rohanta tulang. Ia pe di hamu pande ni suhut nami, asa holan hami partingkian, jahahon hamu ma jo jujur ngolu ni damang on. Santabi godang ma di hamu na marsangapi hami, saluhutna hulahula dohot tulang nami. Songon i hita na mardongan tubu, tu horas sian tulang. Molo tung hurang annon jujur ngolu on na hujahahon, boi do tambanta, boi huranganta ate. Asa tung apala singkop. Jadi hujaha ma jo jujur ngolu, ia na ompung tolu marhahamaranggi. Na parjolo, Ompu Tiban Situmorang, Ompu Boru Panjaitan. Hami ma pinomparna dohot almarhum. Ompung nami nomor dua, Ompu Jaha Situmorang boru Pangaribuan, kebetulan ndang adong dison pomparanna. Nomor tolu, ompung nami, Ompu Hormat Situmorang boru Sibarani, angka ompung dison do. Ia ama nami na monding on, i ma sian ompung nami, Ompu Tiban. Marianakhon tolu anak, dua boru. Anak na parjolo, i ma P. Situmorang, boru Tabea, Ompu Martuhonan, au ma anakna, au ma amana Martuhonan. Jadi damang parsiangkangan, tontu na marhahamaranggi bapa nami. Si nomor dua, K. Situmorang, boru Gultom, Ompu Maradat, i ma natoras ni anggingku na monding on. I ma Gultom ma sebagai tulang. Na pagodangku nomor tolu, D. Situmorang, boru Nainggolan, Ompu Timbul. Kebetulan ndang adong dison. Ia ama nami na marujung ngolu on, i ma anak ni damang si nomor dua, K. Situmorang, boru Gultom, Ompu Maradat. Anak ni damang opat halak. P. Situmorang almarhum, boru Gultom, Ompu Elisabeth. Hulahula na marhahamaranggi ma ate, tulang ate. Nomor dua, R. Situmorang boru Manurung, Ompu Ruli. Damang na tapadopado ma i. Nomor tolu, O. Situmorang almarhum, boru Gultom, Ompu Gasia. Anggi boru lagi di pardalanan, ro sian Lampung. Anggo na anakhonna adong do dison. Nomor opat, S. Situmorang boru Tambunan, ompung ni si Mika, ndang adong kebetulan dison. Ia ama nami na monding on na margoar Robin Situmorang, Ompu Roli Doli. Tubu ma on 21 Maret taon 1941. Jadi marumur ma on 80 taon lobi beberapa bulan. Marhasohotan ma damang on dohot boru ni raja i, R. boru Manurung, boru ni tulang nami L. Manurung, boru Sitorus, manang tulang nami Ompu Lumpat. Marhasohotan bulan 9 tanggal 9 taon 1967. Paranakkononna opat halak, dua anak, dua boru. Anak siangkangan, R. Situmorang boru Manurung, i ma manang si Roy, dibasabasahon Tuhanta tolu boru. Anak si nomor dua, R. Situmorang boru Gultom, si Roger, ndang adong dope dakdanak. Laos i do raja nami, tarlumobi tu horong ni hulahula nami, asa tangiangkon hamu. Anggiat tibu adong angka pinomparna. Ndang adong na so tarpatupa Debata ate, tulang ate. Boru nami siangkangan, Nelly Situmorang, Marhamulian tu anak ni amangboru nami Raja Pasaribu. Dibasabasahon dua anak. Boru nami siampudan, Lita Situmorang, marhamulian tu anak ni amangboru nami Raja Silalahi, dibasabasahon Tuhanta sada anak. Alai di taon 2014 na salpu, marujung ngolu ma boru nami on. I ma na marhamulian tu Raja Silalahi. Pinompar. Pinompar ma amanami on, 13 halak, tolu pahompu sian anak, tolu pahompu sian boru. Parsahiton, kurang lobi sataon, kaluar masuk do damang on tu rumah sakit. Marujung ngolu ma natuatua on, Jumat 11 Agustus 2023 nantoari, pukul 12 siang. Rencana pemakaman marsogot 13 Agustus 2023 di TPU Kerkop Cimahi. Songon i ma ujung ngolu na boi hujaha on, amang raja, na soripada. Mauliate. Mauliate ma di hamu suhut nami. Songon i ma raja nami, tulang na burju. Dohot di hamu hulahula nami Raja Manurung. Mauliate ma di Tuhanta, lumobi ma di tangiangmuna, tulang na burju. Dipasahat Tuhan do tangiangmuna i tu amanami na umbanggol ari on. Tirtir do marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala marumur ma damang jumolo manggoloi ari on, 82 taon. Jala marpinompar ma damang na manggoloi ari on 13 halak. Songon i ma nian na gompang di posoposo nami, na solot di adat nami, tulang na burju dohot hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Marpangidoan ma hami nian dohot marsomba tu hamu, patupaon nami ma nian tu ari marsogot ulaon saur matua. Songon i ma pangidoan dohot somba nami, tulang. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate. Nah, jadi mauliate ma tutu, songon di hamuna Raja Situmorang, songon i na pasahathon jujur ngolu ni lae nami on, marpinompar sian anak, marpinompar sian boru, jala marumur ma 82 taon lobi. Jadi, 2 taon 5 bulan. Jadi sada basabasa do on. Jadi, bape nuaeng songon di partua ni lae nami on, porlu do ra hatahononmuna, aha do sian tulang, aha do sian hulahula, asa marhite hula do, langsung ma marhite tu angka raja ni tulang saluhutna. Pasahat hami tu hamu. Gabe jala horas tulang, mauliate ma di pangidoanmuna. Alai andorang so tauduti nangkin tu di pangidoan ni halak tulang i, jumolo ma jo nian, olophon hamu tulang, molo boi pangidoan dohot elek nami, ulaonta ulaon saur matua tu ari marsogot. Songon i ma na tulang pangidoan nami. Jadi molo i do na molo ulaon saur matua do. Jadi molo songon hami nang sian tulang. Olo tulang. Alas roha nami, alana nunga gabe sian anak, gabe sian boru. Olo tulang. Jala nunga marpinompar ibarat nuaeng hampir 13 halak. Jadi atik pe songon i. Atik pe songon i. Tong do pangidoan nami songon panuturion tu Raja Manurung. Mauliate, mauliate tulang. Raja Manurung. Songon pangidoan, Jadi mauliate ma di hamu, parhundul nami, raja i Raja Gultom. Nunga ditariashon amangborunta Situmorang Sipitu Ama. Songon dia las ni roha ni amangborunta, molo hami hulahula Manurung manulupi, na uli ma di angka pangidoan ni amangborunta, ya hami hulahula Manurung manggabe na uli ma di hamu haha parhundul nami raja i Raja Gultom. Boti ma. Jadi mauliate ma songon di hamuna nuaeng songon di parhundul nami Raja Manurung. Sama muse songon di hamuna nuaeng tulang rorobot. Terus. Wah, songon di hamuna nuaeng tulang rorobot terus. Yo, mauliate ma. Jadi songon i ma muse tu raja ni tulang Tambunan. Tambunan. Gabe jala horas. Jadi molo masalah ulaon saur matua, na uli na denggan ma i. Alai pola di partordingna ma nai siparsingotanmuna. Aha do sian hami nantulang, aha do sian hulahulamuna Manurung. Tarsongon i ma, amangboru. Gabe jala horas tulang na burju, hulahula na burju, mauliate ma ala nunga dioloimu pangidoannami di ulaon ni partuat ni damang on tu ari marsogot ulaon saur matua. Laos udut tusi ma nian muse molo boi siap marpangidoan hami tulang na burju. Songon na masa di hutanami di huta Samosir. Molo monding sada ama, sian hamuna ma nian tulangnami, i ma songon ulos parpudi manang ulos saput. Songon i ma tulang pangidoan ni nami. Gabe jala horas tulang, mauliate. Udut tusi ma muse di hamu raja ni hulahulanami, raja bolon. Laos sian hamu ma nian ulos sampetua ni inanami na mabalu on. Songon i ma pangidoan dohot elekeleknami, rajanami. Jadi mauliate ma amangboru di pangidoanmi di ulos sampetua ni namborungkon. Molo sian hami Manurung manulopi ma amangboru. Alai marpangidoan hami. Olo tutu. Begitu sahat ulos saput, mangihut ma hami Manurung pasahathon ulos sampetua. Baru ma maralaman. I ma pangidoannami amangboru. Alai songon dia na masa di hutamuna, rade ma hami hulahula Manurung. Boti ma amangboru. Gabe ma jala horas rajanami, raja Manurung, tulang na burju. Songon na somal na i Cimahi on ma nian tabaen tulang. Jumolo ma jo nian sian tulang Raja Gultom, dung i annon, dung simpul sian tulang Raja Gultom, laos mangudut ma muse ro panomponami tu hamu hulahulanami raja Manurung. Songon i ma nian pangidoannami, rajanami. Jadi mauliate ma amangboru, alana adong do angka hahaanggingku na di Cimahi on. Hupasahat ma tu nasida songon dia na masa di ulaon di Cimahi on. Sada do hami Bandung dohot Cimahi, alai alana solup ni nasida do Cimahi on, pinasahat ma Cimahi. Mauliate tulang. Mauliate ma di ulaon saur matua. Sarupa do amangboru adatta di Cimahi. Olo tulang. Adong sada na hurang di kos menurut perasaan. Olo tulang. Betul. Masuk ma annon haporunami Raja Gultom, dipasahat ma ulos saput ni amangboru. Terpasahat ma muse angka ulos-ulos segala macam. Hape namborungkon so tarima dope ulos sampetua sian hami. Olo tulang. Jadi gabe parjolo nangkon manjalo ulos holong, hape namborungkon manjalo ulos holong. Jadi tuson on maksudku. Olo tulang. Masuk ma hami annon marga Gultom, dipasahat marga Gultom ma ulos sampetuana, dilehon marga Gultom ma ulos saputna, pasahatonna ma tu marga Manurung laho pasahathon ulos sampetua ni namborungkon, baru pasahathon ma ulaon i tu halak i, mulak ma hami tu huta. Annon muse juromu ma hami, holan na pasahathon ulos holong ma hami. Tarsongon i do maksudnami. Gabe ma jala horas rajanami, tulang na burju. Satingkos nian songon i do anggo adat sisongon on na lehon tarsa. Songon dia ma dos tulangta tulang, on pe porlu hami masuk mangido panurion tulangnami Raja Gultom. Tarsongon i ma nangkin pangidoan ni hulahula Raja Manurung tulang. Wah, tarsongon dia tulang, partingkian on pasahat hami tulang. Jadi taralong songon tu hamuna na Manurung. Hira hurang do suman annon, rap hita ma di bagasan. Kaluar hamu muse. Tapi hira hurang annon, jadi barakna annon. Molo hami ma na parjolo pasahathon ulos sampetua ni. Saput tulang. Ulos saput. Ulos saput. Letak na sude na dohot tu pahompu. Jadi molo singkop annon i, baru pasahat tu hamu na i. Hulahula Raja Manurung, songon i ma rarap. Asa songon gabe aha, songon on. Dia ma Raja Manurung. Dapat masuk hita pasahathon, hami na pasahathon ulos. Masuk ma hamu rombongan na marga Gultom. Dohot masuk hulahula nami. Dua halak suami istri. Ndang sude ukuran nami masuk. Orang suami istri do laho mandongani hamu. Sai masuk. Sampai rombongan na marga Manurung suami istri na malas bolon. Pasahat tu sapu. Sapu. Baru mulak ma. I do maksud nami. Alai molo songon na kurang. Tetap songon i do lampuna. Na gabe barangna na songon dia di parhundul nami Manurung, amanta i do, inanta i do, pasahathon ulos sapu on. Tapi kami hira songon na lucu bere tona. Kaluar hamu. Hami lagi biasa. Ada kasongan dengan alai. Baru monok na tona. Selesai tulang Gultom. Pasahathon tona. Tu angka pomparan ni lae nami on. Baru dia mengatakan dia ada di gamna. Na singkop pe baru dia pasahat tu hamu hulahula Manurung. Songon na harga hami Gultom na songon na hamu na. Hulahula Manurung. Ia amang boru i pasahat tulangna, saputna, hape boru i, hape nang i der kampus. Hape na boru i pasahat, nang menek marha. Asa pajamu do. Mauliate ma. Alai tarsongon on adong Raja Manurung di pada waktu ulaon ni lae on dohot ituan on. Di hami manang tona tona segala marangkup. Adong hata na mandokkon molo di jolo hamuna, di huta ni sampulu. Molo hami di jolo, di huta ni sampulu. Molo di ulaon ni on laeta on, ibotolta on. Tarsongon i do na sabotulna jadi, ndang dao sabotulna di dalu ni na di marangkup. Hira pola na mangkurangi di roha ni ituan on, na contohna molo tung pe parpudi ro ulos sampulu i sian hulahula i. Ila pola ra. Alai pe ngeri dos pata nang dari hira. Kita nang tolak belakang. Oh, mama, jauh dari situ orang. Mauliate ma tulang dohot di hamu hulahula nami. Tangkas do nian sipata hita di angka paradaton on, olo do naung taboto i, pola so taboto, asal ma sibaen angka tu na denggan. Inna rohangku nian tulang, ndang na mangorui angka sanga, tarlumobi di hamu tulang nami dohot hulahula nami Raja Manurung. Songon na somal i ma jo nian tapatupa tulang tu ari marsogot. Unang adong di angka bingung ni angka pingkiran dohot roha. Boha tulang. Dos ma rohanta. Dos ma rohanta tulang, songon na somal i ma jo tapatupa tu ari marsogot. Jadi jumolo ma hupasahat tu tomotomo nami di haroromuna, tulang Raja Gultom. Laos disi ma pasahat hamu sipatamuna sahat tu parbue ni holong. Dung i annon, sahat muse panamonamon nami tu hamu hulahula nami Raja Manurung. Dos ma rohanta tulang ate. Jadi marpangidoan ma hami tulang, dohot di hamu hulahula nami saluhutna, dohot tulang nami saluhutna. Hupatotir hami ma jo nian sude angka na husurati hami dison, siap tulang. Dos ma rohanta. Jadi tarsongon on do, asa unang gabe aha. Alana na hona tersengotan songon on ulos sae. Olo tulang. Jadi na i, jadi tangkas ma hatahonon nami songon angka ulos holong. Olo tulang. Sagalu. Jadi na i. Olo tulang. Olo dengan ai manang naha muse tarsengotanmuna. Ia tong istilahna dengan tong na rap nami roha manang raja ni tuturmuna saluhutna. Aha na laho sipasahatonmuna. Olo, tulang. Alai ala naung tarsingot do. Songon masalah ulos saput, pauduk ni, patorma, hata horong nami, hata tamba ni. Olo, tulang. Mana nang boru? Baru surat. Na uli, tulang. Jadi mauliate ma. Jadi ala hami nang tulang Gultom, hulahula ni na marhahamaranggi dohot hulahula ni anak raja i. Ala songon i ma partingkianna. Ala songon i ma partingkianna. Ndang na mangorui sanga. Ala songon i ma partingkianna. 11 ma ulos sian hami dohot ulos saput. Ala songon i ma sian tulang Gultom dohot hulahula ni na marhahamaranggi, Gultom dohot hulahula ni anak raja i. Tor songon i ma, 11 dohot saput. Gabe jala horas, tulang. Ai do burjumuna tulang nami Gultom nian. Tor sai jolomuna do holong i, mauliate ma tulang, anggiat ma tong dipasaut Tuhan di angka tangiangmuna, pasupasu sahat tu hami pamoruonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. 11 ma inna sian tulangta Gultom, sian tulang Gultom, hulahula na marhahamaranggi Raja Gultom, hulahula na marhahamaranggi Raja Gultom, hulahula na marhahamaranggi Raja Gultom. Dipasada ma sude 11 ate, tulang. Gabe jala horas, tulang. Jadi, mana kan? Olo, tulang. Jadi mauliate ma. Jadi tarsongon i ma sian hami tulang nang dohot hulahula, dohot hulahula ni anak raja i. 11 ma dohot saput. Jadi memang. Gabe, tulang. Jadi ma tarsongon i masalah i, ulos sampe tua. Tua ni, olo, olo, tulang. Bandar pe, tulang. Raja Manurung, saput do na, anggo tarhundul. Jadi mauliate ma di hamu, parboru nami Raja Gultom. Di hamu amangboru nami Situmorang Sipitu Ama. Nangkin parjolo ma hudok Manurung Sipolim-polim, sisada anak sisada boru. Marpangidoan ma hami amangboru, asa hutariashon tu tulang nami, i ma tulang rorobotmuna Raja Sitorus, asa huelek, asa rap mandok hami di ulos holong ni angka pinompar ni amangboruhon namboruhon. Songon i ma pangidoan nami. Mauliate, tulang, mauliate, tulang. Di hamu tulang nami raja i Raja Sitorus. Molo satingkosna tulang, sai sian hami berem Manurung, tor tu hamu ma ondoshon nami pasahathon ulos holong. Alai tona dohot tu hami Manurung tu berem. Manurung Sipolim-polim, sisada anak sisada boru. Asa tarida hami sada. Molo nga hutariashon annon sian hami hulahula Manurung, las hupaandehon ma tu hulahula na manjae Manurung. Songon i ma pangidoan nami dohot elek-elek hami tulang, tu hamu tulang nami raja i Raja Sitorus. Mauliate ma tulang. Jadi amangboru, olo tulang, molo ulos holong tu angka pinompar ni namboruhon, onom ma. Opat pinomparna, sada ma pahompu anak, sada ma pahompu boru. Olo tulang. Jadi hamu ma mangaturhon sogot di ulaon. I ma sian hami hulahula. Nangkin nga parjolo tapadok ulos sampe tua. Na pangidoan na saudari on ulos holong. Jadi nangkin nga jelas sada ulos sampe tua. Olo tulang. Jadi songon i ma sian hulahula Manurung. Diombas on pe hupasahat ma tu dahahang, ho ma mangalusi ulos holong tu angka pinompar ni namborunta on sian hulahula na manjae. Pinasahat ma tu dahahang, boi do. Mauliate ma di boru nami, pasahathon pasahat tu hami. Jadi di hamu raja ni amangboru nami. Olo tulang. Molo songon sian hami hulahula anak na jae, na songon ulos holong tu pinompar ni amangboru nami on, opat bulung ma na boi pasahat hami. Jadi molo sian na pangidoan, na terpangaturna, sada ma on tu boru nami, manang lae nami, sada ma tu pahompu, sada nai tu haha anggi ni lae nami ma, na sada nai tu iboto ni lae nami. Kira-kira songon i ma molo sian pangidoan nami. Gabe jala horas tulang, na uli. Satu. Jadi, oke, jadi songon i ma sian hami hulahula Manurung dohot hulahula na manjae Manurung. Na tamat muse tu hamu amangboru. Mauliate tulang. Jadi amangboru, asa husurati hamu sian hulahula Manurung, pitu ma dohot ulos sapitu. Ida tulang. Sian hulahula anak manjae Raja Manurung opat. Jadi marpanungkun ma hami tulang. Tong do sahali panomok manjalo haroromuna marsogot. Gabe jala horas tulang na uli. Jadi on pe partingkian on hupasahat hami ma muse tu hamu bona tulang nami Raja Panjaitan. Gabe jala horas. Hupasahat hami ma muse tu tulang rorobot nami Raja Sitorus. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami. Olo tulang. Manang ibebere nami Raja Situmorang, hupasahat partingkian on sian hami songon tulang rorobotmuna pada tingki on. Olo tulang. Jadi nga mandok hita i hami tulang rorobotmuna Raja Sitorus na adong di Cimahi dohot KBB. Jadi lima ma sian hami, 50 ma sian hami. Gabe jala horas tulang. Antar hasahatanna sian hami molo boi hupatorang hami. Ala opat pinompar ni ibebere nami on. Dua baoa dua boru, sada-sada ma nasida. Sada ma perwakilan sian pahompu. Tarsongon i ma sian hami tulang rorobot. Dung boti mardongan mauliate. Gabe jala horas, mauliate godang hupasahat hami tu hamuna tulang rorobot nami Raja Sitorus. Amangboru, surat hamu sian tulang rorobot 40. Lima, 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 santabi tulang. Hupasahat hami ma muse partingkian on mardongan sangap tu hulahula na marhahamaranggi Raja Tambunan. Di dalan dope nasida. Patutu rongki dope tulang. Patutu rongki dope. Oh, i do. Oh, i do. Gabe jala horas tulang. Tutur tutur hamu. Jadi mauliate ma songon di tulang rorobot na Sitorus. Lima do ate, Torus. Lima. Lima do. Lima do. Nah, mauliate ma. Nah. Jadi sahat ma muse tu Raja Tambunan. Raja Tambunan. Gabe jala horas. Jadi tahe ina ma do ra. Songon di tuhu ni angka ulos tamba ni. Ulos. Ulos, ada warna on. Ulos sabut. Sabut do ulos sampe tua. Sampe tua. Olo tulang. Songon i ma. Jadi molo tu hape ma partingkian. Olo tulang. Mangatur do. Olo tulang. Jadi partingkian, baru panjaloon jam 3. Olo tulang. Gabe jala horas. Mauliate ma di hamu saluhutna horong ni tulang nami dohot hulahula nami. Nunga singkop nangkin di angka parboa ni holong na laos pasahatonmuna tu hami tu ari marsogot. Tauduti ma muse tulang tu angka pangkataion tu na mangihut. Atik boha annon na marhorang molobi tulang tu hulahula nami asa tutur-tuturi hamu hami. Parjolo ma jo hupatutur hami sude annon tulang dohot hulahula nami, dung i pe annon asa hupasahat hami tu hamu partingkian i tulang. Dos rohanta. Sahat ma hita muse tu panjuhutina tulang. Boanna. Boan ni damang on Lombu Sitio. Parjambaran, jambar mangihut ma tulang dohot hulahula nami. Alai porlu tu bandar saotik tulang dohot di hamu saluhutna holong hulahula nami, i ma taringot parjambaran na masa di marga nami. Pasahaton nami tu hamu tulang nami Raja Gultom na marhodom. Ulu impal tu hulahula Raja Manurung. Bona tulang sian somba ma tulang pasahaton nami. Tulang rorobot sian somba ma tulang. Hulahula na marhahamaranggi sahat tu hulahula na manjae parjambaran tong ma sian somba. Songon i ma pangidoan dohot galeak nami. Udut tusi muse tulang. Partingkian manjalo di haroromuna tulang nami. Marpangidoan ma hami nian tulang tu jam 10 manogot. Parjolo ma hujalo hutomu-tomu hami di haroromuna tulang nami Raja i Gultom, dung i annon laos mangihut ma muse tu hulahula nami Raja i Manurung sahat tu hulahula anak manjae. Tu huria jam 3, tulang, jam 3 sore. Ia damang na jumolo mangguring ari on, pataruhononta ma tu ingananna parsatongkinan i tu PPU Gerbong Cimahi. Laos songon i ma da tulang, marpangidoan hami di bagasan udut ni roha, ndang na mangorui sahatmuna tulang. Songon na masa di angka tingkos on, alani na partingkian tulang, jumolo hami marsomba tu hamu, 10 jari-jari. Molo tung pe annon ndang pola patangkon nami hamuna tu bagas nami, so tung manarita hamuna tulang, jala ndang na mangorui sahatmuna. Laos dison ma nian hupasahat hami, i ma songon pisopiso na ganjang dohot na pinungka ni damang na jumolo mangguling ari on. Songon i ma jo na boi pandar hami pala di tingki on tulang dohot hulahula nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna mardongan mauliate. Jadi, mauliate ma songon di hamuna Raja Situmorang, songon mengenai na pinatupamu. Olo tulang. Ima, olo tulang. Jadi, molo songon hami na tulang, songon jambar tu hami na. Olo tulang. Olo tulang. Hami jala olo tulang. Dohot udut ni angka na hombar tusi. Ala sesuai dengan songon muna. Kan sama muna. Olo tulang. Jadi, di partingkian marsogot ma i jambar na tinggi. Olo tulang, pos roha muna tulang. Gabe jala horas tulang. Gabe jala horas. Sama muse tu Raja Manurung. Jadi mauliate ma amangboru. Nangkin nunga ditaringot ho, taringot tu ni amangborungkon dohot margambaran. Nangkin nunga tangkas hita mambege hata ni aha parhundul nami. Olo tulang. Molo nasida di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, nasida ma di pudi. Nangkin didok hamu parjambaran tu nasida na marhundul. Jala sipitu dai ma tu hami Manurung. Olo tulang. Na manungkun ma hami amangboru. Taringot parjambaran i. Molo songon i do bahenonmuna amangboru, berarti ndang rap hami di jolo, nasida di jolo, hami di pudina. Na binoto amangboru, tarlumobi di huta ni Samosir, umumna sipitu dai jambar ni hasuhuton do amangboru. Alai songon dia pe na masa di hutamuna, hami sian hulahula Manurung na mangihot di tingki parsaut ni amangborungkon dohot tu namborungkon, sisada jambar do hami. Jadi tangkas patariashon hamu amangboru, asa dibege hami na marhahamaranggi pinompar ni ompunami Raja Toga Manurung na adong di Bandung on dohot di Cimahi on. Songon i ma pangidoannami tu hamu amangborunami Raja i Situmorang Sipitu Ama. Boti ma. Gabe jala horas ma tulang di panaruhon, mauliate ma di panaruhonmuna. Taringot tu parjambaran nangkin tulang, lumobi di hamu raja i Raja Manurung hulahulanami. Alai do na masa tulang di marganami, marpangidoan ma hami. Sai adong ma annon tingkina tulang, dapot ma ombasna, adong di angka pangidoanmuna i boi hutolopi hami tulang. Dapot ma tingkina annon tulang. Jadi, anggo pala jadi tulang, pasongon i ma jo na boi hutarsongon hami taringot parjambaran tu hamuna tulangnami dohot hulahulanami Raja Manurung. Mauliate ma. Boha di hamu amang, aha parhundulnami Raja i Raja Gultom. Toho do na nidokmuna i amangboru, mangulu dope namboruna. So tung aduan di ulaon ni namborungkon. Asing muse parjambaran pasahatonmuna tu haha parhundulnami. I do na dipatingkos hami di hulahulamuna Manurung. Di tingki on dipasahat hamu tu hami Sipitu Dai. Hami las do rohanami. Jadi manungkun ma hami tu hamu amangboru. Aha ma jambarmuna hupatuhut? Asa tingkos baen hamu amangboru di parjambaran di hita halak Batak. Na ulaonta on ulaon saur matua. Na so marjambar do hamu amangboru di hamu na marhahamaranggi pinompar ni Situmorang Sipitu Ama. Molo songon i do pangidoanmuna amangboru, hami holan manggabei na uli do. Nah, jadi songon na nidok, da on, na margorosan do baenonmuna muse ulaonta on, asa iboto hami. Songon i. Olo. Boti ma amangboru. Gabe ma jala horas tulang. Pos rohamuna tulang. Ai do burjumu ninna tulang Raja Manurung. Tor sipingkiri hamu do hami borumuna. Sambariba jambar i tong do noni hami tulang. Pos rohamu. Anggo taringot tu parjambaran i. Alai anggo paradengki on tulang na burju, i ma na boi hupasahat hami tu hamu na taringot tu parjambaran. Jumpang on na tingkina muse tulang. Boi tapaihutihut songon na pangidoanmuna i. Mauliate ma tulang. Wah, di penasihat nami Manurung na i Timeo. Hah? Ai na adong na poso piate tempa. Jadi siapa? Olo tulang. Molo di Samosir memang alai adong. Memang dua dohot. Molo dua biasa. Memang boru ate. Olo tulang. Jadi molo rotan na so dua, molo horbo do rotan ni na so dua i, i ma jambar. Dohot jambar ni. Tingkos, na dok memang dulu, Sipitu Ama i ma jambar. Alai on, alai nang pe songon i memang. Unang sai songon i. Jambar kai, jambar hamu. Molo tung na ingkon songon i do ingkon dai manang na ulu, na nunga jambar ni tu hami. Gabe jala horas. Alai unang adong do songon i angka na poso. Wah, songon i. Jadi songon i ma amangboru pandapotna. Gabe ma jala horas tulang, angka panuturanmuna i. Jumpang ma tingkina tulang, boi hita muse annon mardiskusi taringot tu angka songon i tulang ate. Alai anggo na masa di partingkian on manang di marga nami, hudok ma jo Situmorang Sipitu Ama. I dope, ndang adong dope hupamasa hami molo angka songon on Sipitu Dai. Tetap do tulang ulu himpal tu hulahula. Jadi songon i ma pangidoan nami tulang dohot elek nami dohot somba nami tu hamuna hulahula nami Raja Manurung. Mauliate ma tulang. Gabe, gabe tulang. Olo tulang. Jadi, Mauliate, mauliate ma tulang, mauliate ma tulang di haburjuon i. Tauduti ma muse tulang. Taringot tu Olo, olo tulang, olo tulang, olo. Olo tulang, olo tulang. Jadi songon i ma muse tu bona tulang Panjaitan. Didok amangboru Raja Situmorang nangkaningan sian somba-sombana gok ma. Didok, barang bege do songon na aha. Didok, na sombana tulang ma nuaeng. Jadi sahat ma muse tu tulang di rorobot. Wali au na naeng Raja Sitorus. Dari jala horas ma. Mauliate ma. Jadi sahat ma muse tu Raja Tambunan. Somba-sombana gok. Dari jala horas tulang. Mauliate ma. Jadi tadi ma na rohangku. Dia on naeng. Pinasahat ma tu amangboru nami Raja Situmorang. Aha dope muse na so. Hah? Sian somba do tulang. Songon amangboru. Olo tulang. On peralihan ni angka paradaton tulang. Didok somba-somba na gok. Molo didok somba-somba na gok, ingkon disi do rusur ni kalimbubu. Unang sambola. Molo sambola do imana, ndang somba-somba na gok. Sian somba do tulang. Sian somba. Somba-somba na gok. Anggo didok sian somba ma inna, alai didok somba-somba na gok, ingkon. On do somba-somba na gok. Olo, olo tulang, olo. Somba-somba, ya sambola. Somba-somba. Generasi muda on, generasi muda. Aha do bedana somba-somba na gok dohot somba-somba? Mauliate. Gabe jala horas, mauliate ma tulang di panuturanmuna. Sian somba-somba, somba-somba do tulang. Nah, jadi, aha muse amangboru, na so tu partingkian i ma ra na roha nami tulang. Nga dos rohanta jam 10 tulang. Jam 10. Ndang boi re. Ndang boi re jam 9, songon partangiangan i. Songon on tulang, ala adong do dipatupa hasuhuton marsogot tarsingot, patupa huria. Jam 9, jadi tu jam 10 ma inna roha nami nang tulang. Na uli ma boru songon i, jam 10. Nah, boi be. Boha di hamu tulang nami Manurung, dos ma rohanta, gabe jala horas. Jadi, muse amangboru. Inna roha nami, tulang, hira inna ma ra. Ate, adong dope, di hita na marrongan tubu, adong dope hira na marrongan lobi? Nah, jadi songon i na rohangku ra. Olo tulang, jadi na rohangku, taoduti ma tulang, jadi jumolo i marsantabi tulang. Ala dung aturan sian rumah sakit. Damang nung mangguling ari on, nunga be jumolo dipamasuk tu jabu-jabu na so pinungkana i. Alai nang pe songon i tulang, ndang barani pulut hami, ianggo so jolo dipareso hamu manang dibereng hamu tarsongon dia parpodom ni amanami na mangguling ari on. Jadi na rohangku tulang na burju di hamu saluhutna horong ni hulahula nami, laos di tingki on ma nian, manang laos di bagas ma annon hita laho marhata sigabe-gabe, laos sekalian ma disi tulang jo pareso hamu songon dia do parpodom ni ama na mangguling ari on. Songon i ma pangidoan nami tulang. Jadi mauliate ma, alana nuaeng songon na adong do disurati borumuna. Asa unang gabe songon na hira na, boha do na surat-suratna i. Jadi nuaeng i pasahat hamu do tu borumu, aha do surat-suratna i. Gabe jala horas tulang. On pe amangboru. Asa patotir hamu jo na nigoretanmuna i. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di tonga-tonga ni punguanta, punguan na marlambok ni roha. Nangkaning tutu nga rap hita mangulahon jala nga rap sisada tahi sisada oloan hita. Songon parpeak ni ulos di tonga-tonga ni ulaonta. Goar ni ulaon, ulaonna saur matua. I ma Ompung Ruli Doli Situmorang, marumur ma 82 taon. Tulang, Raja i Gultom. Sada ma ulos saput, 10 bulung ma ulos holong. I ma tu hulahula na marhahamaranggi dua, hulahula anak manjae sada. Mangihut ma muse hulahula Manurung. Sada ma ulos sampe tua, onom bulung ma ulos holong. Bona tulang, ala na so ro nasida gabe ma jala horas. Di dalan dope amangboru. Di dalan. Tulang rorobot, raja i Raja Sitorus, lima bulung ma sian raja i Raja Sitorus. Hulahula na marhahamaranggi Tambunan, gabe ma jala horas lagi di pardalanan. Hulahula anak na manjae, raja i Manurung, opat bulung ma sian nasida. Siboanonna ulaonta i ma Lombu Sitio. Marsogot ulaon Mulai manomunomu panjouon tulang jam 10 pagi ma nunga ditomutomu. Tu Gareja HKBP Sisingamangaraja jam 15 ma 00, artina jam 3 sore. Disuan ma ama na taholongi on tanggal 13 bulan 8 taon 2023 di TPU Kerkop Cimahi. Songon i ma hasil parrapatta, mardongan mauliate. Boasa ma tulang nami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, di naung pandanhon manang pahorakhon songon angka naung tahatai kepala di tingki on. Jadi songon i ma na rohangku tulang. Asa tauduti ma acaranta laos di bagas ma hita martas gabe-gabe. Songon i ma pangidoan nami nantulang. Jadi mauliate ma, ala na laho masuk ma hita tu bagasan, sai rohangku hamu ma Raja Situmorang ma mangaturhon angka borumuna, boha do masalah situasi ni bagasan. Nah, gabe jala horas. Jadi on pe di hita Situmorang Situmorang. Lumobi di hamu boru bere nami. Asa masuk ma hita tu inganan on, asa tajou horong ni tulangta tu hulahulanta. Tarlumobi di hamu suhut bolon nami. Jadi songon i ma di hamu raja ni tulang nami dohot hulahula nami, Raja Manurung, saluhutna ma hamu tulang nami dohot hulahula nami. Ala naung mangarade hamu hami tulang, asa masuk ma hamu tu inganan on. Mauliate ma. Jadi songon i ma hita na marhata di Bogor. Tarlumobi songon di hamu na naeng anggi marhundul Manurung. Asa rap masuk tu bagasan. Tulang Solo. Terus. Sebelah siapa nami ma hamu tulang. Kurang tiba tulang. Oh, emang lebih mantap. Kardus-kardus i ma ibaen sektor. Karena Hah? Alana, olo anu, olo paksa, ekor dambe. Olo nyaman. Orang terganggu dengan organ lain. Oke lah, indah mau rasa ya. Nah, ini. Nah, rasa betul lah. Ya, bisa lah, sekolah tema tulang. Nah, jadi songon i ma nang di hamu na naeng anggi ni parhundulta Raja Manurung, dos Suranta. Asa masuk ma hita tu bagasan. Simanjujung mambaen. Mau kali pangkatai dos.